A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux mv baac wuov joux waac. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux naaiv deix jauv. Zinh ndaangc mbuo oix gorngv taux naaic nor, mbuo beiv joux naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac orqc. Mbuo gorngv taux yietc joux waac, yietc joux yietc joux nyei wuov nyungc joux wuov. Janx-Kaeqv heuc 句, 句 se benx joux, joux waac oc. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc liuz mbuo manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Maiv gunv heuc yie ziex nyungc waac, yie yaac ceng Njoux Ziouv maiv hingh. Hnamv taux ninh hlo haic nyei en, maiv maaih waac gauh ceng Njoux Ziouv. Yesu nyei mbuox yie haih liuz, Ziouv kuinx mbuo hnyouv duqv baengh orn. Yie haih liuz Ziouv nyei kuv mbuox, Mienh muoz-doic, meih haiz jiex mienh gorngv nyei fai? Nzunc baav mv zeiz mienh gorngv, mbuo ganh yaac gorngv, gorngv maac nyei. Maaih deix gorngv, mv norm dorngx nor yaauc nyei, mv baac ninh da'maaih mv baac wuov joux waac. Maaih deix gorngv haaix nyungc yaac longx nyei lorqc, haaix nyungc yaac longx nzengc aqv, mv baac bun cing gorngv longx mv nzengc zeiz nyei saah. Yie gorngv mv baac wuov joux waac bun cing gorngv beiv hnangv mbuo yangh jauv. Mbuo mingh wuov diuh jauv mingh mingh gau taux jauv-caax fai taux ndaamv-jauv, mbuo ziouc liemh zeih goiv, liemh zeih huin daaux nqaang nzuonx aqv. Naaiv se mingh gau mv mingh ziouc aengx daaux nqaang wuov nyungc wuov. Mingh gau daaux nqaang se mbuo nyei waac se longx nyei, yaauc nyei, nzueic nyei. Mv baac yie gorngv mv baac nor mbuo ziouc liemh zeih haaix jangx goiv nzuonx daaih wuov nyungc wuov, se mingh mv dorng jauv. M'dauh mienh haaix nyungc yaac longx nzengc lorqc, mv baac mbuo gorngv jauv yaac fih hnangv nyei. Gorngv taux mv deix yietc zungv naaiv benx haaix jangx tiuv mbuo nyei za'eix, tiuv mbuo daaux nzuonx daaih nyungc wuov. Mbuo gan jienv mingh, mingh mingh gau nor, mv baac la'kuqv ga'naaiv oix zuqc daaux nqaang, bun cing gorngv mingh mv taux dorngx mv baac daaux nqaang aqv. Gorngv taux naaiv naaiv jangx taux dongh ninh mbuo gorngv ninh mbuo nziaauc doic ninh dorh mingh, ninh nziaauc ninh nyei biauv, ninh biauv yiem da'ziepc wuov nzangh wuov. Mingh gau ninh mbuo dienx daic liuz nor, dienx tei yaac mv haih faaux nor, ninh mbuo zuqc yangh jauv faaux zeiz nyei saah. Yangh jauv faaux taux gu'nguaaic da'ziepc wuov nzangh taux gaengh ndaangc, kouv nyei, hanc mbiuqc mbiuqv nyei, yietc zungv kouv nzengc, hungh hungh haeqv haeqv nyei. Mingh taux dorngx aeqv, lorz fu'zeih koi biauv. Taux dorngx mi'aqv, mv baac la'kuqv fu'zeih. Dongh mv baac naaiv joux waac zanc naaic tiuv dongh ninh mbuo gorngv taux dorngx aqv, hnamv jienv maiv zuqc kouv, mv baac oix zuqc aengx kouv nzunc. Dongh naaiv oc, mv baac naaiv joux waac mbuo oix zuqc longc taux horpc. Maaih deix se longx nyei, longx nyei, longx jienv mingh mingh mingh, mv gaengh setv mueiz, mv gaengh liuz, mv gaengh taux dueiv. Maaih mv baac wuov joux waac taux nor bun cing gorngv mv diuh jauv se mv tong aqv, mv njang aqv, mingh mv taux dorngx aqv wuov nyungc wuov. Mbuo gorngv mv baac mbuo longc nyei ga'naaiv haaix nyungc yaac longx nyei lorqc, mv baac wuov nyungc ga'naaiv nzueic nyei, yaauc nyei, mv baac zoux nyungc, mv baac mv maaih nyaanh. Liuz nor maaih deix gorngv, sienx Yesu naaic longx nyei lorqc, mv baac ninh mbuo njaaux nyei waac naaic njaaux duqv longx, njaaux duqv horpc haic nyei, mv baac naaiv se mbuo mienh jienh gorngv zeiz aqv. Ninh mbuo baaux nzung yaac kuh muangx nyei, mv baac mienh jienh gorngv sienx haaix nyungc yaac longx nyei. Ninh mbuo mbuox yie mbuo sienx, yie mbuo mv baac oix sienx nyei, mv baac zuov dangh, mv baac zuov douc, zuov mangc gaax, zuov mangc douc mangc gaax hnangv deix nor, zuov dangh domh mienh fai zuov dangh fu'jueiv. Mienh camv lorz jauv lorz ga'naaiv camv nyei, ziex ziex nyungc nyei, mv baac lorz mv gaengh buatc. Liuz maaih Ging-Sou yaac gorngv taux mv baac naaiv joux waac camv nyei. Liuz nor, ninh gorngv taux Tin-Hungh naaic hnamv gau mbuo lungh ndiev mienh naaic cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn. Hnamv gau mv fiungc aqv liuz, cingx daaih zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc mietc caux yietc liuz nyei maengc mv fih hnangv mi'aqv, zeiz nyei saah? Ninh gorngv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo oix benx da'yietv kang fai da'nyeic kang? Da'yietv kang gorngv taux sienx liuz duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz ziouc liemh zeih goiv nzuonx, mv baac dongh wuov mv zipv wuov deix mv duqv. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ganh oix zuqc ginv aqv, gorngv mbuo oix longc haaix nyungc ga'naaiv. Naaiv za'gengh zien. Se gorngv ninh maaih yietc liuz caux dangh baav, maaih ziangh caux daic bun mbuo ginv, nyungc-nyungc maaih i nyungc bun mbuo ginv. Mbuo oix gorngv mv baac mv joux waac mbuo oix zuqc gorngv taux horpc. Se gorngv gorngv horpc naaic, nzunc baav gorngv mv baac mv joux waac naaiv benx ndau waac haaix jangx mbuo gorngv tuix zeih nyei waac, gorngv nzaaux hmien waac, gorngv daaih bun mbuo haaix jangx mv dorngc, gorngv daaih bun mienh muangx liuz haih kuh yiem nyei, haih hnyouv baengh orn nyei hnangv, mv baac mbuo nyei hnyouv se mbuo maiv oix wuov nyungc waac. Mienh muoz-doic, dongh mbuo haaix dauh hnamv jienv gorngv, sienx yaac longx nyei, ninh mbuo haaix dauh heuc yie mbuo sienx nyei, mv baac zuov dangh. Mbuo mv hiuv gorngv mbuo laaix mv baac naaiv joux waac zuov piatv mv kang njoux en nyei fai, mbuo yaac mv hiuv orqc. Weic zuqc mbuo mienh se mangc mv buatc nqa'haav hingv nyei sic. Hnangv naaiv nor, maaih mienh gorngv mbuox mbuo, ninh kungx gorngv njaaux duqv longx nyei lorqc, ninh gorngv zien nyei, mv baac yie mbuo zuov dangh. Haaix nyungc yaac oix nyei, mv baac mv gaengh. Se gorngv mbuo yie gorngv taux naaiv nor, bun cing gorngv mbuo maiv ziux wuov diuh jauv yangh nyei aqv. Liuz Ging-Sou aengx gorngv taux maaih mienh camv nyei lorz naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, mv baac meih mbuo oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Maaih mienh lorz camv nyei, mv baac mv dungx qaqv hnangv nor lorz nduqc bung hnangv. Weic zuqc mbuo kungx lorz nduqc bung nor, se benx ndortv buonv, kuei yaac kuei zuqc mbuo ganh. Hnangv naaiv nor Ging-Sou se daaih gorngv, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei guoqv ndaangc. Ziex nyungc dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo naaic ninh mv hnangv ga'hlen nyei mienh njaaux. Ga'hlen nyei mienh heuc meih longc qaqv nyei zoux, buang waac bun meih zornc zinh duqv zinh, zornc nyaanh duqv nyaanh. Nyungc-nyungc maaih camv jienv faaux, jaa jienv faaux hnangv, mv zuqc ndortv, mv zuqc cuotv. Zornc jiem yaac duqv jiem, zornc nyaanh yaac duqv nyaanh. Mbuo mienh dauh dauh oix longc mv deix yietc zungv ga'naaiv. Mbuo lorz naaiv baamh gen nyei ga'naaiv mbuo zungv ndongc naaiv nyei hietv hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo bungx ndortv dongh yietc liuz yiem nyei wuov bung ndau, ndongc haaix nyei korv-fiqv. Weic zuqc mv bung ndau naaiv ninh mv zeiz gorngv hnangv ganh nyungc nor gorngv, O, yie ih hnyangx naaiv ninh mbuo gorngv heix zuangx ga'maeqc yie mv duqv zuangx, dih hnyangx yie zuangx caux zuangx duqv hingh nyei. Fai ih hnyangx ninh mbuo heix zuangx dopc, yie mv duqv zuangx, dih hnyangx yie caux zuangx duqv hingh nyei. Mv nyungc naaiv se gorngv ih zanc meih nqemh, ih zanc meih bungx guangc bungx lorz, meih mv hietv hnyouv, taux ziangh hoc se gorngv meih ziangh hoc nzengc mi'aqv, mv yiem naaiv baamh gen nor, mbuo nyei ziangh hoc zuov nzengc mi'aqv, baac mi'aqv, taux liuz wuov norm hnoi, setv mueiz wuov norm hnoi taux daaih. Taux norm hnoi nor mbuo yietc hnoi hnamv 10 nzunc yaac mv haih nzuonx daaih, hnamv 100 nzunc yaac mv haih nzuonx daaih. Ziangh hnoi ziangh muonz nyei hnamv yaac mv haih noic duqv nzuonx daaih. Se dongh norm dorngx, dongh yietc liuz nyei. Mbuo mv dungx gorngv longx nyei mv baac. Se gorngv mbuo gorngv longx nyei mv baac nor, bun cing gorngv hnangv haaix meih mv haih duqv. Se gorngv longx nyei yie oix lorz, yie oix longc, yie oix zipv, yie oix duqv daaih nor, meih ziouc duqv daaih oc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Oix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maiv bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix-dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. Mv baac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv, ziangh maengc cingx haih doix-dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix-dangh nyei maengc maiv zeiz sueih ganh hnyouv oix. Se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix-dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix-dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunc kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangv doic. taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunv kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yie hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangx doic. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux yiem naaiv baamh gen da'faanh, haaix dauh hoqc sou nzaangc hlang, cong-mengh longx, duqv zoux gong longx, da'faanh ninh duqv benx domh la'benv, oix zuqc maaih mienh fu-sux ninh, oix zuqc maaih mienh liuc leiz ninh. Mv baac yiem Ging-Sou nor, Yesu ninh ganh gorngv, haaix dauh oix zoux hlo, wuov dauh zuqc zoux faix. Haaix dauh oix zoux dongh wuov bun mienh fu-sux wuov dauh domh la'benv nor, wuov dauh oix zuqc njunc jienv lungh mueiz fu-sux mienh, bun cing gorngv ninh njaaux nyei caux mienh njaaux nyei mv fih hnangv. Mienh gorngv oix zuqc bun mienh liuc leiz mbuo, fu-sux mbuo, mv baac Yesu gorngv meih mbuo oix zuqc fu-sux mienh. Mienh gorngv oix zuqc lorz baamh gen nyei ga'naaiv camv nyei tengx mbuo ganh kuh yiem kuh nyanc, mv baac Yesu gorngv mbuo mv dungx siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen hnangv. Oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem gu'nguaaic tin-dorngh, dongh waac gaeng haih ngaatc yaac mv haih jiex nzingx jiex sioux, janx-zaqc yaac mv haih bieqc mingh nimc, dongh mv nyungc naaiv mv fih hnangv aqv. Ninh njaaux nyei naaic nyungc-nyungc mv fih hnangv. Mbuo mienh naaiv gorngv da'faanh maaih mienh zoux doqc bun mbuo, mbuo oix zuqc caux mienh doix-dekc, caux mienh jaauv win. Mienh zoux nyungc bun yie, diex hnoi yie oix jaauv siouh, yie oix jaauv win. Mv baac Yesu njaaux nyei waac gorngv, mienh hnangv nor njaaux mv baac meih mbuo mv dungx jaauv win, mbuo zuqc hnamv mbuo nyei win-wangv. Mbuo oix zuqc buang waac bun dongh wuov hemx mbuo, zioux mbuo wuov deix mienh wuov. Naaiv za'gengh yaac mv fih hnangv orqc. Mingh mingh daaux nqaang daaih yaac mv fih hnangv. Da'faanh mienh mbaix meih mv bung hmien, liemh wuov bung huin bun ninh mbaix. Da'faanh ninh qiemx zuqc meih nyei domh lui, meih aengx liemh wuov deix zorqv bun ninh. Mienh hemx meih mingh diqv dien jauv, meih aengx jaa deix bun ninh gauh camv deix naaic. Nyungc-nyungc ninh njaaux nyei se mv fih hnangv. Hnangv naaiv naaic longc jienv jiex dongh norm dorngx ninh gorngv taux Tin-Hungh naaic ninh hnamv mienh, liuz ninh mv maaih haaix norm dorngx gorngv oix zuqc dorh daaih gorngv liuz weic mv zuqc tengx mienh. Ninh hnamv liuz se daaih zoux hnangv naaic nor, ninh mv gorngv ov, hnamv nyei mv baac laaix mbuo mienh mv sienx, laaix mbuo mienh mv zipv, laaix mbuo mienh hnyouv ngaengc haic. Hnangv nor nor ninh zuqc zuov dangh, fai ninh zuqc tiuv dangh za'eix. Ninh mv maaih mv baac joux waac. Ninh nyei mv baac se sienx duqv mv nyungc, mv sienx nor duqv mv nyungc. Mbuo naaic hnangv orqc. Hnangv nor nor mbuo ganh mangc gaax, mbuo hnoi-hnoi yiem laamz nyei maengc ziex nzunc mbuo longc mv baac joux waac. Maaih deix mbuo heuc mienh zunc mienh fai zunc fu'jueiv, heuc ninh mbuo mingh tengx mbuo zorqv dangh haaix nyungc nyungc ga'naaiv wuov. Aeqv, aav dangh mingh nyei, mv baac naaiv se mbuo nzengc jienh dorh joux waac daaih gorngv weic zoux bun mbuo ngaih nyei wuov diuc gunv zoux gunv ndaauv jienv mingh. Hnangv nor nor, dongh mbuo haaix zanc gorngv mv baac joux waac mbuo zuqc mangc gaax longx wuov bung liuz goiv daaih benx mv longx wuov bung fai, fai jiez gorn mv longx aqv, mbuo goiv daaih ziouc benx longx wuov bung ndau. Hnangv mbuo maaih deix mienh gorngv, zinh ndaangc aqv, yie mv zeiz laanh mienh ov, yie hnangv nor hnangv nor zoux, mv baac ih zanc yie se goiv nzuonx daaih aqv. Loz-mienh loz wuov dauh ih zanc mv yiem aqv. Loz-mienh wuov dauh daic mi'aqv. Ih zanc ziangh jienv dauh se benx siang-mienh, dongh waac Yesu zuoqc nzuonx daaih benx siang-mienh wuov dauh wuov. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih haaix zanc yaac haiz gorngv, ninh mbuo sienx Yesu naaic yaauc nyei, mv dungx gorngv mv baac wuov joux waac, maaih zuqc gaanv aqv. Zuqc gaanv jienv lorz. Haiz mienh gorngv haaix nyungc longx, meih gaanv jienv caangv, gaanv jienv zoux, mv dungx zuov, yaac mv dungx gorngv mv baac wuov joux waac. Se gorngv mv baac liuz nor, ninh za'gengh baac naaic mi'aqv, weic zuqc mbuo mv haih mingh wuov douc. Hnangv nor nor, Ging-Sou yaac nzauh heix mbuo mienh piatv naaiv nor, ninh zanc-zanc donv mbuo, zanc-zanc oix zuqc baav jienv, donv jienv, heuc jienv mbuo. Mv gunv maaih mienh biaux ninh, mv baac ninh lauh mv lauh ninh daaih bun mienh mingh heuc. Mbuo duqv jiex nyei fai? Maaih deix mbuo haiz mienh gorngv ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, mbuo oix biaux, oix simv nqoi, simv pien. Mv dauh jiex liuz, dieh hnoi aengx maaih ganh dauh daaih aqv. Ganh dauh daaih yaac aengx gorngv mi'aqv. Ganh dauh daaih gorngv mbuo oix simv, simv simv mbuo laaic zoux baac mi'aqv. Dieh hnoi aengx maaih dauh daaih gorngv. Naaiv bun cing gorngv, mv gunv mbuo ndongc haaix nyei ngaengc, ndongc haaix nyei oix muangx, mv baac Ziouv dongh ninh hnamv mbuo wuov diuc hnyouv, ninh korv-lienh mbuo wuov diuc hnyouv, caux ninh oix njoux mbuo wuov diuc hnyouv, ninh mv haih liuz, ninh yaac mv haih baac. Ninh oix daav za'eix liuz oix longc nzengc nyungc-nyungc za'eix dongh waac haih tengx bun mbuo mienh duqv njoux fai lorz duqv buatc zien jauv nyei wuov diuc waac. Ninh se daaih mv bungx guangc. Mv gunv mienh gorngv doqc, mv gunv mienh daanh, mv gunv mienh ki ninh, mv gunv mienh zoux doqc ninh nyei mienh, ninh yaac mv dingh liouh nyei heuc jienv daaih. Gorngv taux naaiv nor, zinh ndaangc mv baac gorngv jiex nyei oc, gorngv taux fu'jueiv naaic da'faanh mbuo yungz daaih, mbuo dorh ninh, mbuo mv njaaux ninh heuc gorngv, mv dauh zoux die, mv dauh zoux maa, mv dauh zoux ong oc, mv dauh zoux gux, mv dauh meih nyei dorc, mv dauh meih nyei gorx. Da'faanh mbuo mv njaaux fu'jueiv ninh hiuv nyei fai gorngv haaix dauh zoux ninh domh mienh? Fih hnangv nyei, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Meih mv hiuv duqv ninh gorngv ninh zoux meih nyei Diex. Meih mv hiuv duqv ninh gorngv ninh zoux meih nyei Ziouv. Mv baac ninh zoux domh mienh nyei mienh, ninh mv haih zuov wuov bungx guangc. Ninh mv haih zuov wuov baac mi'aqv, liuz mi'aqv. Meih mv laengz, meih mv nyiemc, ninh yaac daaih zuqc lorz nyei, ninh yaac zuqc njaaux meih nyei gorngv, Fu'jueiv aac, yie zoux meih domh mienh oc. Yie zoux meih nyei diex maac oc. Yie zoux yietc zungv maanc muotc nyei Ziouv wuov dauh oc. Ninh zanc-zanc bun ninh nyei douc waac mienh, douc fienx mienh, zanc-zanc gorngv, gorngv maac fai gorngv saa yaac mv dingh liouh nyei gorngv. Ih zanc meih muangx haiz jienv naaiv qiex yaac fih hnangv nyei. Benx yietc nyungc dongh waac Ziouv mbuox taux meih gorngv, meih mbuo mv gunv zoux ong nyei, zoux gux nyei, zoux diex zoux maac nyei mienh, zoux gorx zoux dorc fai meih mbuo dongh muangx haiz nyei mienh, ih zanc Ziouv nyei qiex daaih taux mbuox meih gorngv, yie se zoux dongh waac maanc muotc nyei Ziouv. Yie yaac zoux meih mbuo nyei Ziouv. Mbuo aengx qaqv lorz haaix nyungc ziouv? Mbuo aengx lorz haaix nyungc leiz daaih ei jienv leiz zoux liuz haih duqv baengh orn nyei fai? Mv maaih. Cuotv liuz mbuo daaih lorz buatc yie hnangv. Hnangv nor nor, mv gunv ninh hnangv haaix nor daaih, longc nzung daaih caux meih gorngv fai, longc zunh doz nyei waac fai, longc naaiv dienx taaih nyei waac fai, fai longc meih nyei muoz-doic dongh mingh wuic nzuonx daaih caux meih gorngv nyei fai, fai longc yiem go nyei muoz-doic cien-ceqv yiem nyic guoqv daaih nyei fai, fai longc ndo waac zinh ndaangc mbuo hiuv duqv doic benx loz-gaeng doic, benx loz-pong-youv doic wuov deix wuov, nzuonx daaih lorz meih liuz gorngv taux Ziouv nyei jauv. Naaiv yaac benx yietc nyungc dongh waac benx Ziouv nyei qiex mbuox taux meih. Meih muangx haiz meih mv dungx gorngv mv baac wuov joux waac, meih gengh oix zuqc hoqc taux hiuv, gengh oix zuqc samx, oix zuqc muangx, oix zuqc naaic, oix zuqc zimh taux gorn mingh, hoqc toux mingh, hiuv nzengc, hiuv muonc, hiuv mv nzengc lorqc, hiuv nor hiuv camv hnangv. Hiuv liuz, bieqc hnyouv liuz, za'gengh lorz, za'gengh zipv daaih zoux meih nyei buonc. Dongh naaiv nor benx meih nyei buonc aqv. Dongh Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc. Haaix dauh sienx bun cing gorngv, haaix dauh yaac duqv nyei, mv zeiz nduqc laanh hnangv, mv zeiz yie yaac mv zeiz ninh hnangv. Liemh meih, liemh dongh waac mv caux mbuo yiem nyei mienh fai yiem wuov biauv nyei mienh, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh sienx kaux mv dauh liuz nor, mv zuqc mietc. Sienx nyei mienh se mv zuqc mietc. Mv baac mv zuqc mietc liuz duqv haaix nyungc? Mv zuqc mietc liuz duqv yietc liuz nyei maengc. Mouz laanh mienh zungv oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo mangc Janx jiuv a'nziaauc, mv gunv Janx-Kaeqv nyei gouv, Janx haaix nyungc nyei gouv yaac baac, ninh mbuo maaih dongh wuov mingh hoqc sic nyeic daaih, mingh hoqc faatv daaih, zoux bun mbuo maiv haih gox, zoux bun mbuo maiv haih daic, zoux bun mbuo maaih ziex nyungc henv nyei, haih tiuv benx naaiv benx wuov nyei. Mv baac naaic se benx gouv hnangv, mv za'gengh zien nyei naaiv lungh ndiev mv maaih haaix dauh haih hnangv nor zoux. Mv baac dongh Ging-Sou gorngv nyei waac se zien jiex yaac mv zeiz gouv, naaiv se benx zien leiz zien waac. Sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se dongh naaiv aqv. Yietc liuz nyei maengc bun cing gorngv mv haih jomc, mv haih setv, mv haih liuz, mv haih daic, mv haih gox. Dongh naaiv se benx yietc liuz nyei maengc. Mouz laanh mienh zungv oix duqv zeiz nyei saah? Se gorngv meih oix duqv, meih gunv koi hnyouv. Oix duqv, meih gunv a'hneiv nyei muangx, hoqc jienv mingh, naaic jienv mingh, naaic taux bieqc hnyouv, naaic taux liuz hnyouv nzengc, mv maaih haaix norm dorngx gorngv oix zuqc naaic aqv nor, meih gunv sienx. Mv dungx hnamv gorngv mv baac zuov dangh, Mv baac yie mv gaengh gox. Mv baac ih zanc yie corc henv nyei, mv baac ih zanc nyei fu'jueiv mv gaengh nqoi nzuih. Mv baac ih zanc nyei domh mienh corc yiem jienv nyei, mbuo mv dungx gorngv deix waac. Mbuo oix zuqc jiez gorn za'gengh nyiemc zien nyei lorz. Meih ganh oix zuqc lorz, meih ganh ziouc duqv. Mbuo mv dungx hnamv taux ga'nyiec nyei mienh hnangv haaix nor hnamv. Mbuo hnamv taux naaiv waac hnangv haaix nor gorngv, liuz hnangv daaih nor doix meih gorngv jienv naaiv orqc, naaiv se benx zien nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv fih hnangv nyei ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo oc. Baengh orn nyei mienh. Ziouv Tin-Hungh zeiz lungh zeiz ndau, ninh zeiz cuotv nyungc-nyungc ga'naaiv, zeiz mienh maaih Ziouv nyei fangx zeiz. Weic naaiv Ziouv hnamv haic baamh mienh, zuiz bun mbuo caux Ziouv nqaeqv jiex, weic zuiz mbuo dauh dauh zuqc daic. Tin-Hungh cingx bun ninh nyei Dorn, Yesu, daaih njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou gorngv, maaih Yesu maaih yietc liuz maengc, maaih jiex nyei ziangh hoc maaih zaaix, longc zuiz-nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv. Sienx Yesu za'gengh longx haic. Yesu bun mbuo maaih lamh kaux. Ninh laengz gorngv ninh maiv buangh buoz, oix dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh maiv oix bun haaix dauh zuqc mietc, kungx sienx Yesu duqv yietc liuz maengc. Kungx Ziouv Yesu yietc liuz hnamv mbuo. Lungh ndiev nyungc-nyungc maaih lauh jiex nzengc, mbaac hnoi nyei jauv maaih lauh zungv hmuangx. Kungx Ziouv nyei waac yietc liuz yiem hnangv. Kungx Ziouv nyei hnamv maiv haih goiv yienc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.